lay, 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 la. La, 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 lay, lay, la. La, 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 lay. La, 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 lay. Oh, yano naman ang lalaking ini, oh. Ulang-ulang na talaga ang lalaking ini. Nag-arok ako naman sa taas, yaon na naman. Bata mabanlaw kita, dakul ang pig-arok. Uy! Natayaw ko na naman dyan! O, mabanlaw ako! Uyog-uyogon mo, ah. Ang nainot, digday. Yan naman, garo ka na naman sa uragaw. Halimbon, hulo man, oh, iyo na naman. Saong-saong na naman pag-arok ko. Oh, naku, naku, ang balnawan, oh. Di dali! Ay, dahil kang respeto. Ang nainot, nainot. Naod dyan, naod dyan. Nahiling mo na. Ang dakulon akong palisan. Na paano kan dakul man nga akong balnawan? Dali, dali! Sisay sana, magpagto ka. Oo. Umuya mo, diyan ka huling ha, mabulusong baga. Nahiling mo na. Bas mo sa palit. Dito yun dahil ang tubig diyan. Diyan ang buya ko man. Eh, sus, masawong-sawong ka na naman. Papay, No, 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 no. Ragnawi, ragnawi. Ragnawi. Patay ka, rumagnaw naman, oh. Oh. Nahiling mo, ang tinantahan na naman kita. Ragnaw, ragnaw, oo, oo. Umuya mo, ragnaw, oh. Sige. Ragnaw, Uya pa! Talaga, grabe talaga. Ipiga-api na talaga ako kan lalaking ini, oh. Ano? Idinimanda ta ka, child abuse ka, illegal logging ka. Kuyugan mo, ah. May respeto ini, oh. Uyan pa, uyan pa. Ho, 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 ho. Ano ba ang gas? Ano ba ang gas? Hindi ko na nga, papadali kong pakita. Di sa isala. Ugto na magmalrasaw. Bahala ka na, kalikara ka na ang magbalnaw. Dahil halat ko na, halat ko na. Ano? Tabangin na muna ako pataas. Tulungan ko. Aling mo na. Tabangin ako. Palsaw pa kita kay Dio. Ay, madali mo tuli. Ay, madali mo tuli. Dali na. Jesus, terror talaga ang lalaki man na ini, oh. Dipisil na daog-daog kay ini, oh. Idinimanda ko talaga ang lalaking ito. Grabe, ang uyog-uyogon mo. Ang siniribyan ako, nagkaralaw ka sa talinga ko. Aling mo, ha?